Maya payabak po, atyuta na po kin Domingo ning pamanyubling mebi. Pakyabi atala po kin kakatamong intensyon para king kapasalamatan Tekson family, para king kapasalamatan king Aldo ning Kebaitan ng Jess Gopez, Isabel Sikat, Raquel Castro, para king personal akayadwanan ng Sita and Emmanuel Karangan and family, Nicasio and Wolma de la Peña, para king karelang ligtas sa pamanlakbe, Cervantes, Santos and Maclang family, Lydia Navarro Guevara, Herminio Lenet Nucum and family, Joy Espino and family. Para king malagwang kapaldanan ng Alicia Lustre, Ellie Benson, Leticia Sunga, Noel Torno, Dexter Garcia, Jesime Aviles, Temi Bande, Oni and Ana Tira-Tira family, Teresita Coronel, Conching Galang Malonzo, Ernesto Dizon, at ding hanggang kakaluguran at kamagana kamasakit. Para king alanganggang kapainawan ding kapatadtamong mayangon na biye, Joel Crisostomo, Alfredo Deirit, Potenciana Espino, Janet Tulio, Cirilo Lloyd V. Balgan, Bienvenido Montemayor Sr., Fredis Minda Jaafar, Leonardo Deirit, Jose Espino, Macaria Castro, Mayrelyn Sunglao Serrano, Connie Malangen, Norma Pacheco Santos, Juanito Rason, Father Lamberto Pasion O.P., at ding sablang kaladwa kim purgatorio. Makiabi at ampun po kindalit pamuklat. Ligyon ng igpam po ng anak, po ng banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng Ginoo ng Jesucristo, ing dugo ng Diyos, ing pamakyagom king banal na Espiritu,
manatili sana kay kayungan. at keka antimurin. Happy Easter po kay katang. Happy Easter po. Masayang aldo ning pamanyubli ng Mebe Kristo. Ing kitang Pasko, ing tunay Pasko, ing tunay pa maglipat king kasalanan, papunta king kapatawaran ng bayong biye. Alaman po sisimba kayo ng kilupisamban. May itong EMDC, may itong Mamasa Paula, may itong EMDC Edwin, commentator, ang pong choir, di ba? Po may itong nights. Bawal po ngayon yung public gathering. Karayang kilupisamban. It is an irony, isn't it? Bala mo kabaligtunayan ng katutuan ng pamanyubling Mebe. This is the highest celebration of our Eucharistic life as a church. Yung pamagumpisa mo bilang metong Santa Iglesia. Anti mo ken pamanyubli ng Mebe, Kristo, iba't king kamatayan. Dapat banta pong maging ligtas, bampo nga lang miyayawa, alang may kakasakit, kaya katamo, kagawan tamo po ng sakripisyo. Baka nita alang nanuman malalyari ka rin kaparokya tamo. Dita po sisimba keng online, abe-abe ta sana, panamdaman ta sana yung lugod ng Diyos, karin pibale-bale tamo, karin pamilya tamo, iba't kipisamban miketi, king Banala Cruz. Hindi kami parokya. King grasya ng kita Ginoo, karipanahon mi kasalata mo, mangyata mo pong kapatawaran. Itangan po, Magkumpisal ko king Diyos sa may paintutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, mano at dapat, at miyayayalwang kakulangan. Huli nitay panigapuko, kan Santa Mariang Kapilamang Birhem, karin sa Blang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos ang may payang totoo, pakaluluan nakatamot king pangapataw, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, kimbiye alanganga. Amen.
manalangin tamo po, ganakan tala rin kaya katang intensyon, rin kaya katang panalangin, king misa tamong iti. O Diyos ning biya at lugod, magsaya kay ng ngeni, huling Yesus mi bangon ibat king kamatayan, at pagmula na ning pabangon kayabe na kapamilatan ng binyag. Sundo mo kay kami ing obra ning pamanyubling me, iangat mo ing babo ning kay kaming kamalyan, ing kay kaming kainan, papunta king tula, at alang kaymutan na lugod. Kabang susuywanda ka, ing metong at metong kay kami. Bustan mong di nanakeng katimawan, ning kay kang espiritu, ban makayatad keng kapanaligan at katuliran, kareng hanggang sablang makatayid kaya kami. Hanggang king ibangon mo kami, king pamakira kami, king ligaya, alang kapupusan. Itiaduan mi, kapamilatan ng ginuming Jesucristo, anak mo, mabibi at magari kambya mo ning Madre Espiritu, metong mo king Pangadios, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamasang ibat, kinlibro ning dapat daring apostol. Nga na migsalitang Pedro. Baluyo itang mga ngaragul abage, amipalyari king mabilog a bansa ning Israel. Migumpisa ka rin Galileo. Kay bat na ning binyag a penaral ng wan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret. Numakanano ng linanyan ning Diyos, king Espiritu Santo, at king upaya. Uling in Diyos, at yukeyo, mintaya ka rin sa blang lugal, darapat mayak, at pakayak. Karing sablang inalipan na ning Diablo. Ngeni, ako, ang ponding kayabe ako, testigo kami king sablang dapat na ning mabilog a bansa, daring Hudyo at king Jerusalem mismo. Hangga king pinakure king krus. Dapot, king katlong aldo, pepasubyan ng mye ning Diyos at pepakit ne. E king mabilog a balen, nune, mapila na testigo pinili ng makapauna ning Diyos. Ngeni, ikamiring testigong deto. Kasulumiyo, king pamangan at king pamaninom, kay bat na sinubling mebye. Inutos na ing manaral kami, king balen na, at patutuan, karing king yo, ing tilduan na ning Diyos, mukum karing mabye at mete. Migsalita la tungkol kang Jesus, ding sablang propeto, king ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da, king kapamilatan na ning lagyuno, ing kapatawaran, daring karelang kasalanan. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Indalit apakibat tamo po, itiya ingaldo, tinatag na ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Iti ay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Omon niya kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapyo. Wagas, inlugod na, at alanangga. Ding memalen ning Israel, bustan sabyanda. Wagas inlugod na, at alanangga. Iti ay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ingupayan na yung minye tagumpe, king kakatam pamikalaban, karing kasalang. Eko mate, nunem niya ako, bani pasyag lang, depat ng Ginoo. Iti ay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ing sikwildang bato, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese.
Inginu, yaing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ang ngaldo tinatag ning Ginu, sukat tamong tumula at magsaya. Pamasangibot, kinsulat ng San Pablo, Carintao, Colosas. Kapatad, may pasobyanan na kayong mebye, kayabe ng Kristo. Inya, kailangan yung panintunon, detang bagay at syukarin banwa, nung nuya ka rin, Kristo, ang makaluklok, iyabandwa ng wanan ng Diyos. Isipan nyo lang parati ring bagay at syukarin banwa, aliwareng bagay at syuketi king yato. Uling mete na kayo, at tingbiye, ngeni, at syukya kayo. Makamtan niya yung Diyos, kang Kristo. Dapat, king oras ang mipakilala yung Kristo, at yo, imbiya yung tune. Ikayo man, mipakilala kayong kayabe no, at akaraken na king ligaya no. Ingamano, ninggino. Salamat king Diyos, parangalan tayo ang maya pabalita. Kristo migsakripisyo ne para king kakatang kaligtasan, magmasusitang mipmong tula king Ginu. Inginu manatili yake kayo, At kaya antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya o Ginu. King aba kamaranon naning mumunang aldo ning Paramingo, madalumdum pa, mintala king kutkutan ni Maria Magdalena, ikit na yung makalako ing batong takap, king kutkutan. Inya milaiya mintaya ka Simon Pedro at iluwang alagad, apakamala ng Yesus. Nga nakarela, king ware, king kutkutan ng Ginu. At ay balo nure binili. Inyang linwalya ay Pedro at itang alagad. Mintala king kutkutan. Milaila dapat itang aliwang alagad milay ang mas mabilis kaysa kang Pedro at minunayang miras king kutkutan. Dinukuya kilub na ning kutkutan. Igit na itang telang pamburol ang makabili ka rin. Dapat ay alinub. Karin dinatang niya king kutkutan, Simon Pedro at taglataglaw siyang linub king kutkutan. Ikit nang makabili ka rin ing telang pamburol at panyong penakabda kimbutok ng Yesus. Iti makayabeya king telang pamburol, nunay makakalilwaya at makatuklip king metong alugal. Linubya naman tang aliwang alagad, aminunang dinatang, at ikit na at meniwalaya. Kapatading may pabalita ng kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Kiligyon ng igpang pananganak, panimbalan ng Espiritu, Amen. masayang aldo, ning pamanyubling may biya kakatangan. Happy Easter po kaya kayo. Let there be light. Pabustan tamong mikasulo at mikasala, kilibutan ding dalumdum. Kalita pong lelanganin ng Diyos, ginung tagapaglalang, ing kega na gana. Ing sinabi na mo, pabusten yung
mika sala. Let there be light. Nung lalon may po itang salitang ita, bala mo, ing salitang migla lang kaya hanggang walalyari kaya katamo. Nung i-review po itang first reading napon, kaya katamong pamiyabebe, king Easter Vigil. Itang Genesis chapter 1, verse 3. Yan tang mumunang lelangan na let there be light. Mumunang aldo, mi baitya, ing sala. At lawen mo retang apat ay aldo nga reta, makanyan la naman. Let there be dome, mika banua. Let there be water. Let there be vegetations. Let there be light. And let there be life in the waters. Let there be cloring animals, mabi animal at mialiwang lelangan. Keng pitong aldo, makanyan nga sasabihan ng Diyos. Ang giyagitang kapitong aldo, niyantang lalangano, rin tao, ing tao nga na, let us create man. Nung lalo niya po salitang let, bala mo, masyadong masikan nepo. To let is to allow. Let it be. Paboren mo, pabustan mo. You give permission. Let it be. Let there be light. Bala mo, pota sasabihan mo iti, kamasikan. Dapat yata, masating salita, construction, implementation, build, let us build the world or let us construct. Pero lipo, sinabi naning Ginoo, let there be light. Itang salitang paboren mo, bala mo yan papakita, ikang masikan, ikang mikiagyo, ako miki-control, ikan tagapaglalang ng mabilog ayato at kaya gana-gana, palto mo, sabihan mo, let there be light. Pabustan mo, mika sala, allowing what is natural and what is good. Madakal kimbi etamo control, etamo tatalnan. Nung pwede mo, sana, nung ako mo, nung control ko mo ini, pabustan ko lang simba, desi simba. Ating mangutang natin ka na, kumaranon, pwede kaya po simba nga na. Ikaw ako na po may kapunta kayo, ako na ipapekibatan. Uling ating pong upaya kaya katam keng gobyerno tamo, babawalan da sisimba in the public gathering. Anya, ala po sisimba, itangan po kayo ng Pilupisamban, sabi ko, we are all serving in the Mass. Ala talagang sisimba per se. Ang yam sigurado ko, kengal doiti, metong yung karem pinaka nakal sisimba dapat. Uling nung ating Pasko, ng sinubling mebye, ating Pasko, pangabait ng Kristo, Christmas, at itiya naman ng Pasko, ng pamanyubling mebye. In fact, sabihan daw, yung Pasko, ng pamanyubling mebye, mas maulagaya kaysa aking Pasko, ng pangabait. Bakit po? Itangan may bait tamo. Itangan natin ang birthday. Kalupa ng Jesus, atin yung birthday. Pero, ing nasa tamo, yung pamanyubling mebye. Ing sentro ning pangabait ning kikatang kasal pandayanan. Anya etamo po Sabadista, etamo taga Sabado. Dominguya ing sentro ning kikatamong kasal pandayanan. Dapat king makanya nakabilyan, let it be. Paboren tapa mo. Kimbaging etamo agyong control. There's a lot of humility in it. Pabusten tamo, imbageng ning kaya tamo ay tinjan. Tayo man nakakiting virus, makatakot. Kagising ko, bala mo yan, lakong boses ako. Bala mo, sisipon lang. Mga takutan na ka na naman. Mo ay tinjan, nuka rin kasi manibatan. Kanya, we'd rather be safe. Alayang lakas mulai i Pedro. Nung apasin niya po kayong ebanghelyo, kanita nga balo ng Maria Magdalena, makabuklat siyang bato, pitakpanan ng karelang libingan ng Kristo,
Milay yan, mitakutan niya. Mintaya kang Pedro, ang popakangwan, ang pokarang aliwa. Alayo yung Ginoo, makabulat siya, itang kanyang kutkutan nga na. Milay Pedro, ang popaytang kaluguran ng disipulong Jesus, si Juan, we assume it is John, the writer, the evangelist of the gospel. At binunayang memulay, siyempre mas anak niya pa dyan. Matuwa niya kasi Pedro, mabagal yung mamulay. Pero ating pang mas maulaga ka rin. Anya mabagal yung mulay, bukod kayong matuwaya, mabayat sa loob. Iya makapulay masalese, bali po bakit? Atin niya kasing kasalanan kang Jesus. Mapaywan, sanuan, atsuya kayong bitisa ng Jesus, kanitang makapakuya. Anak, hindi kaya kang ima, o yun kaya kang anak. That is John. Ito mabilis may mulay. Pero Pedro, no ka rin niya, sa likod niya. Pikalo na yung makatatlo, ano kayabang yung tang, ay, dakapabre, nakatapang. Pero yung tangyan ng nanda nung disipulong Kristo, kaya magkilala yan, nino yan. Anya tang abalita ng sinubli ang maybe Kristo. May pula-pulay. Bukod kayang matwaya, mabayat sa bitis sa dareng matwa. O mabayat sa loob. It was with a heavy heart that he was running towards the tomb of Jesus. Mabayat sa loob, mabayat sa bitis, uling atin niyang kasalanan. He felt guilty. Mipunta-punta kang Jesus. Ang yata sinubli ang Maybe Kristo, mikiti ilasana king Galilea. Again, John, the disciple, ikit na at yung Kristo makatalaka dya by the lake shore of the lake. Ana, Ginoo nga na, ikit na at yung laki ang bangka, manasan la. Nanggewa ng Pedro, linundagi kayong danong. Bala mo, sinalikot niya. Uling, he feels guilty. Kanyapin kay John 19, kitna ng Jesus, Pedro, kay Badamegan Musal, nga na, Pedro, kaluguran mo ko? Siguro, may nga tameme Pedro. Siguro may nga baknalya. Siguro may biglaya kitang kutang ng Kristo. Siguro, lulwal-lulwal kay ngasbuk na, pero sabi na, wag Ginoo, kaluguran na ko. Ulito to naman, kaluguran eh. O nang may sambutya mo, nga napin, the spirit is willing, but the flesh is weak. Buri na siguro kayo pilubluban na, pero may sambutya kayong takot. Pero kaluguran na ka nga ng Pedro. May katatlo na sinabing Jesus ita. Uling may katatlo na epikalo no. Ito siguro kikiyak na Pedro. He really felt so guilty. It must be like an experience of a new life. Alam, ibay siyang pa si Bay Pedro. Nganapin pong Bishop Ambo, it is the resurrection of Peter. Ganitang alagpusan ng kayang pamikasala. Let there be light. Mikasala ka, Pedro, kimbye mong makasalanan. Itang kapatawaran ng Jesus kaya. At iba metong at tsukeng mga dalumdum. Maria Magdalena, king meto nga ebanghelyo, pantunane Jesus, alayo kayang kutkutan. Kaya ba dati niyang ikita lalaki, kayang garden, balana, hardinero ya, he thought he was a gardener. Nga na kayang lalaki, nuye, selikot, iye kanakong maestro, nuye delay Kristo nga na. Niya kikilala bakit? Uling kikyak ya. Potang kikyak ka, muakakit masalese, di ba? Potang yung mata mo sa paklyang luwa, ang yang nanulawe mo, bala mo muakakit masalese, mo kakilala, uling yung luwa, makauna, kayang mata mo. Madalumdum, potang kikyak na kang kikyak. When you are taken over by your emotions, lamo muakakit masalese. Anyapin, sabi ng Jesus kaya, Maria, it is me. Ako'y ni. Kantaya pa mo, mimas-mas. At siguro leko na Luana, Maria Magdalena, at ikit ni Kristo. Rabboni, nga na. Maestro. Pwede kasi kimbiyata mo.
Potang makasalanan tamo, you still feel guilty mo naman kalupa ng Magdalena. Pero kanitang kikyak na yung kikyak, uling lugod na naman kang Kristo, uling mi patawaran niya. At ilang aluang awos kang Maria Magdalena bilang babaeng makasalanan. Pero Jesus inaus niya kaya yung talagang lagyo na Maria. Itang pamangilala ng Diyos kaya bilang iya. She was accepted and called by her real name. Anyan tandindam na italagyo na ang yang inakakit masalese keng luana bahalo na in Kristo ang magpatawad at may miyabayong biya ini kanako. Again, it must be possible that Mary Magdalene was living in darkness because of her emotions and pain. Pero kitang salita ng Diyos, kikilalanan ng ninuya, kalupa ng Pedro, let there be light. Ating bayong pamaglalang kimyena, she also experienced the resurrection. Take note, it is Mary Magdalene who proclaimed the first risen Christ. Anyapin po, ang giyang makasalanan la rin nga doon tao nga reti, mi kasalala, mi kabayo lang biye, king karelang karanasan kay pamanyubling miye. Sabihan ko man po kaya kayong pilubluban ko, I will open my heart, mabayat ko pulub magmisang eni. Ang giyang pang masaya dapat uling pamanyubling mebye. But let it be, nung makanyan pa mo po for the meantime, magmisa ka nga lang tao, pero kasabi napin bisya pambu, makairap ka kayong camera, panalangin ko po sana paramdam yun naman. Ing tunay pinabayabetam kayong kasal pandayanan. Kayong kapag nasantamong maging ligtas, at alam mi kakasakit kay katangan. At tali po, kalupa ng Iwan. Ang giyang minunaya, agad linub, penaya niya pa yung matua, Pedro. Ang giyang minunayang may mulay, sinilipya, ikit na ritang itang telang pamburol makatuklip. Kaya ba't tapang may itong telang makatuklip kaya sumangid, sinilipya. Pero minuna niyang peluban, Pedro, out of respect. Peuna na yung matua. Kaya ba't natag-ikit ng makatuklip itang tela, itang pembalot na kaya, nga na, he saw and he believed. Ikit na at meniwalaya. Alang sinabi kayang anghel, niya kaya rapi Kristo, uling ya, masalaya, ya mismo. He was living in light, in faith. Mabibiyaya kay kasalpantayanan na masala. Ikit na, sinubliya mebye, ni Kristo. Iba pa sinta, ala naman sinabi kayang sinubliyang mebye, ala na Kenny, ala naman sinabi kayang anghel, naman nakairapi Kristo, nakalupang Magdalena, nakalupang Pedro, ketang meto pa yung Ebanghelyo. But ikit na mo, may niwalaya. Bakit po? Uling kilala na yung kilala, Jesus. Malalam, mas malalam, impamangilala na kay Jesus. At kung kilalang tao, agit may pa mo yung kwarto na, balo mo kanino yung kwarto. Itang ugali, kareng anak mo, balo mo ugali ng anak mo. Kareng anak mo siguro, ating malinis, ating matingkop, ating magulo. Ating magulo kwarto, ating malinis sa kwarto, ating itang samasan ng gamit da. Balo mong balo Ini. Kwarto na nga na akong ini. Ini kwarto na kasi lawen mo, ating burara, sorry na. Ating namang matingkop, mayayos. Iwan na, evangelista, kaya katamong Kenny. Ikit na mo, makatuklip. Makatuklip itang tela. Siguro nga ako sinubling may bill, ako na mo. Pero tiklip na pa mo, Jesus. Mayayos. Kilala ni Jesus. Nung penako di Jesus, siguro ko nanda mo. Da naman tuklip itang tela. Benayin ako pong manako, kay ba't tiklip da pa mo itang pipanakawan? Dali, kwaranda na Oneng sinubliyang mebe Kristo. Bala mo antang makoya, tiklip na itang telang pamburol. He saw and he believed. Gawa ng Kristo ini. The fingerprints of the presence of a Christ living again. Tanda, mabiyaya, pasibayin Diyos.
Potang masala ka, panlalawe, keng kasal pantayanan. Akit mo, hanggang alayo, akit mo, atsu. Ito pa nga manuang kong fingerprints of God. Kem panahon tamong yan, kem pandemya, may akakiting Kristo. Ala tamang ebidensya. Asa ganan mo ni Kristo, kalupa ng Magdalena. Akasabi mo ni Kristo, kalupa ng Pedro, alitaya. Sana makanita na mo. Pero kalupa ng Juan Bautista, kalupa ng Juan Evangelista, kaya katamong ebanghelyo, ining anak, kaluguran ng Kristo. Sana makanyaning kasalpantayanan tamo. We do not see Christ face to face like Mary Magdalene or even Peter himself in conversation. Pero kahit mo retan tanda at tsuya i Kristo. Wari po takating krimen, pantunan ditang fingerprints. Yan mo ting menako, lawendo retang fingerprints. O mika matsurang milyari, nung ating NBI, soko, lawendala retang tanda da rin kaya tanggamat that proves that you are present at tsuka ka rin. Bali po, gagamitan da ita po takating milyaring marok. O te talaga gamitan da yung fingerprints. Pota ka namang dinapat mayap. Kunyari mo, ot kabirating sinaup ka rin anak mo. O tating sinaup ka, luguran kaya ka. O ba tating taong mayap? O tating taong magana ka? O tating akong kasalanan pero kaluguran na ako pamurin. O titang kaluguran ko, sinopa na ako, yakban pasaw, balo na siguro. Balo yung ngaws ng reta. These are fingerprints of God alive in our midst. Tandala reting mabiya in Diyos, king busal tamo. There are signs that ang taong mayap, taong magana ka, that ang taong magsakripisyo, deng frontliners, that ang sasawpe mo mangkilala, makapipiila. Denny, ilang tao mo naman tanda, mabiyain Diyos kayong busal tamo. Detang mga di kaya kayo, mo mangkilala, pangadida kayo. At pag masabalanda, kaya kang kaligtasan, these are fingerprints of God in our midst alive. Like John, we may say, I saw and I believe. Ikit ko, impalatandanan, at tsuyin Diyos kaya katamo, at maniwala ko. Iting kaya katang maya pabalita. Let there be light, mikasala sana, king kaya katamong kasalpandayanan. Ning Diyos sinubli ang mebye, kareng tanda ning kayapan, ning tanda ning kapatawaran at lugod ning Diyos kaya katangan. Kilagyo ning igpampo ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Siyag tayo po ngayon ni kapatat, ingkaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantayan. Sasalpantaya ko, kin Diyos, ipang may paintutu, linalang kimbanwat yatu, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pengagli king upaya ng banal na Espiritu, mi bayit kin Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, kinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubli ang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wanan ng Diyos, sigpang may paintutu. Ibat ka rin magbalik ka naman keti, bamukum ka rin mabiyempong mga mate. Sasalpantaya ko ng Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisa Magdaling Santo, King Pangapatao daring kasalanan, King Pangasubliran Mering Mete, at King Bie Alanganga. Amen. Manalangin tamo kambening masayang kapanaligan kang Hesu Kristo kay katang sinubling mebye ginu, ang magsalita kay katamo King Santa Iglesia, at king kay katamong iyatu para king sablang tao, ngatangan po makibat, ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Ginuning ligaya, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king metong abayong kayanakan, kin Santa Iglesia, bandin talasal pantaya, munyelang lantaran apatutu, king karelang kasalpantayanan king Diyos, ning biye at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king metong abayong biye, ning katuliran, king kekatang yatu, banding alang siwala at misakwil mi bangon lang ibat karing kutkutan ning pamipasakit, manalangin ta king Ginoo. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king metong abyen ning kapanayan, para karing daralan kasakitan, banakit dang pasibayo ing lingap ning Diyos, king i Jesus, delana na naman, inganti kaniting kaligaligan, at dakala naman, din tao ngating malasakit, manalangin ta king Ginoo. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king bayong tiwala, ringatyo king bingit ning kamatayan, at para king mabiyeka salpantayanan, ding magpaldas king kamatayan, ning metong akamaganak o kakaluguran apakamalan. Bamitab mo lang pasibayo, kimbalian inyig pa, manalangin ta king Ginoo. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king metong abyen ning mamu at tapat alugod, karing kaakatang pamilya at komunidad kristyana, baniting pamisan metong at pamikaluguran, tayrana katamu at ding manakit kaya katamu, papunta king ginuning biye. Manalangin ta king Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Aduan tamo po in sarili tang kapagnasan. O sinubling mebi Jesus, ikain kaya kaming biye at tula. Lumapit kaya sana, kaya mo, ibat king kamatayan, papunta king biye, ngenit manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Manalangin kayo kapatad, bandi ating kakatandaon, matanggap larapan ng Diyos, igpang mayupayan totoo. Tanggapan niya sana ning Ginoo, itindaong karinggamat mo, king ikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kambening tula ning pamanyubling mebie, daraon miya kaya ka, iting sakripisyo, king kapamilatan ning mibait pasibayo, pasiknangan kaya kang Santa Iglesia. Iti adwad mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka iyat antimurin, nayo reng puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo in Diyos aginuta mo. iti karapat dapat at matuloy. Tunay pin karapat dapat at patuliting pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos ingalangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Pupurihan da ka king lubos maragulatula, kaniting aldo ng Paskwa, inyang Kristo meging sakripisyo Paskwal miyam. Iyang tunay kordero milalako king kasalanan ng yato, king kayang kamatayan, sinintang na kaya kaming kamatayan, king pamanyubli ng mebye, linarin at binalik king kaya kaming biye.
Ulinita, kambeding sa Blancoro, ringangel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makya beking lang tuk na dang pamamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan sa blang kabandalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa naretingayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyalang katawan at daya, ni ginuming Kristo. Bayami daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pe pasalamat sa keka, piraso na at binyane ka rin kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananya, iti yung kanakong katawan na may daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, king waning kalis, pasibayin pe pasalamat kay ka, binyaning kalis ka rin kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti, iting kalis ti kanakong daya, ing daya nimbayo talanganggang ti panamibubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao, ban kanita mi patawanan laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayang ining misteryo ni kasalpantayanan. Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan sa blang kabanalan, inyang ini kaganakan mi, kamatayan pamanyubli ng mebe ng anak mo, daraon mi kaya kaing tinapin ng biyat kalis ting kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, pepalyaran mo kaming matampang talakat arapan mo ban sumuyo kaya ka, papakumbaba ming pagamuha mo, kingi kaming sanang, misulusulo king ataon at daya ng Kristo, tipuna na kaming ating metong ning banal Espiritu. Ganakan may oigpay sa iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap king lugot, kambe ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Obispo, ding sablang pari, ding sablang malugod na susuyo sa asawp, king kay kaming kasalpantayanan, king kay kaming parokya, kay king Banal na Cruz. Ganakan mula ng banding kapatat ming pepay naon at manenayang subling miye, ading sablang miyango abye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan at pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen indo ning Diyos. Kaya bedaring hanggang apostol at santo, tinupat king malmong kaburian king kakabaning panahon. Purihan dekat paligayan, kapamilataan ng Kristong kekanganak. King kapamilataan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang totoo, kagom ning Banal na Espiritu, upurihan dekat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josig pa, manalangin tamo, kaya ben ng Kristo, kareng amanong tiruna kaya katangan.
kasala ke kami, emo ke pa sa tukso, nunay kabus maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkaluping kapayapan king panahon mi, banking kasaupan ng kaya kang pakalulu parati ang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligadigan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiye ko kaya kayo. Emo sa babaligdan, ing kaya kaming kasalanan, nanelawan mo ing kasalpandayanan, ing kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo po ang bilugan, nagpangking kaburian mo. Igang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sana kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Pasyag tapo po, Happy Easter, mikakametong tamo, king kapayapan ng Kristo sinubling mebye. Kapayapan po kayo kongan. Kapayapan po kayo kongan. Nyo'y kordero ning Diyos, nyo Jesus sa milalako, king kasalanan na yato, mapalad na ring mayaos, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako matampan tanggap kaya ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka, may kinsablang bagi, at pagnasan ko, intanggapanda ka. Dapat pauli na ningening pinandi, era ka atanggap kin sakramento. Umya ka mo man, espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, balam mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. Emo sana, paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Oratio Imperata. O mapumakalulu ang pumapagmalasakit ay igpa, lalapit kami ting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan mo kami at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate ka rin dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka ing baligdan mo kaming mitmong lugod. Yet chat may kaya kami ing mapagluwalo mong gamat. King takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. King kaya kaming kasakitan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at pasulungan mo, ing magmasabal mo, king metong at metong kaya kami. Ipanalangin mi ing karing mamuntukan pambansa at lokal, para king kapayapan at kayapan daring memalen. Bendisyonan mo na ring sablang magkapilit, ban mapupos iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi rin doktor, narsita at isablang dilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit kambening beluan at masabal. Pakamalan mo ing kalunusan mo at king karelang kalausan, kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili la, king pamagdingap karing masakit at emula paboren miyawa kaniti. Ipanalangin milaretang miyawa na humayaplasan ng mamalagwa. Ingatan mo ring dilingap karela at pagkalaman mo lang alangang kapainawan, detang mayangu na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya, kareting masakit a panahon, ban magobra kami nga beyabe, king kakayap daring sabla, ban makasaop kami, karetang pamangailangan mi, king kareng pakakalulu, at mananunasanang ing masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tarya na kami king pamagbayulub kabanalan, itiyadan mi kapamlatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Lalam na ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na indo ning Diyos. Emo sa pasawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi, nunebagkus, ikabus mo kami king sablang panganib, o maligayang kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, indo ning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Ginu, mananasa ng iting sakramento, pasiknangana, ing kasalpantayanan karing puso mi. Yesu Kristo, anak ng Maria, papasyag ning tune, Diyos at tune tao, idala na kesana, kimbiyeng alanganga kapamilataning magligtas ng upaya, ning kayang pamanyubling mebye, ipagkalumiti kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Then pong misa tamo, as scheduled, tuloy la po. Ating pong misa po atang 10:30 online. Ating pong misa po atang alas 6 online. At makanyan muna po kareng aldoldo misa tamo. Ipapanantabi tamo po at sana tutupin ng sala ng Diyos sinubling mebye manatili kay katamungan. Ingino manatili kay kayungan. At kaya ka antimoving. At bendisyonan ako ng Diyos at bendisyonan rin kaya kayong pamilya. Kilagyo ng igpa, poning anak, poning ba na Espiritu. Amen. Kaya tang misa, midaune, umeta mo, pagselebran, impamanyubli ng mebye, Kristo, Aleluya, Aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, Aleluya.